Assalamu alaikum, beggún bála asó buli acá gorí. Ek mac bade, der mac bade éilla video tula zar. Onora comment box or maze hoi hoi táikko hotín tulón gor, bái, en beci busy accílam, yián tu de asé firi así, alhamdulillah. Toi yián tulóti hátamma ekkán fari, duiyán fari, tinán fari, éilla tuillóm incállah. Onora comment saiyóre, onora comment or maze hoi aiyó. Day saiba de ne, episode saiba de ne, series saiba de ne, structure saiba de ne, ki ki saiba de. Onora hoi aiyó, aijjare beca beci zoruri bái, beggún trending word, beci lamba laibo, hotá beci lamba hon lagir, kiyólla lamba lamba sentence ainní. Toi word ó beci lob faiba, incállah, beci óite beci. Toi arekkán request gora zadde, añár channel beci down ói giyói, kiyólla beci deri foijjonto no tuli de video yián olla buli. Toi iye beric nai, grow gora foredde óile onora modot lagir, meherbani gori onora añár channel ot goli ar word, three dot asé, ere goli ar copy link asé. Copy link gán copy gori faro no, sai na, 10 motto faro, 5 motto faro, 20 motto faro, sáti riyal mile lab de. Toi zeto motto copy goijje, heto motto share gori fano zagói, endilla maze de asé, channel de asé grow ówa. Toi onora to hono mikká share gora no foribo, bana hiyán gán goriba deri. Ar onora last foijjonto saiba de, fosón lage de óile share goijje, aijja beci zoruri ain. Sai cúru gori. Toratori hoó zaibo, mani buzibálla cesta goriba barir maze. Day 107, 137. Number 1 ma refoulement. Refoulement hóde ba non translation ma sai, bola zori refugee wafes de fera, zentu zulum hái aiccé héçe. Example loi ere buzai, for example, ere beca beci no dekóniya, Bormattu de asé, Arkan Army zulum hái are manúic ókkol Bangladecot aiccé, ar moto ine dóri ar wafes durai diye. Zentu zulum hái aiccé, héçe wafes durai diye, dóri ba ki goijjé de, refoulement goijjé de. Ze zagat maze zulum hár, héntu wafes diye aiccé, héçe ar moto zulum maze wafes durai diye, dóri ba refoulement goredde. Toi article ma likké, beca beci article ma refoulement no goijjé goro Bangladecore. Toi ibá de asé onora dictionary ma no faiba, Google or maze faiba de, Montor News or ma beci estemal gorer, uggwá sentence sai. Refoulement is a violation of international human right and refugee right. Refoulement hóde ba uggwá bole, violation hoile banga, uggwá kanun tanun hon uggwá law bangi dibálla violation gola. Refoulement hóde ba uggwá banga bole international human right hoile insani hók ore banga, and baze refugee right, refugee right ore banga. Refugee ttu ekkán right asé, refugee right ore banga, bangedde. Ar zibá niki international human right hoile insani hókor, dec bidecor insani hókore bangedde onora, insani hókor uggwá kanun asé, ibare bangedde. Ar refugee kanun asé, refugee right asé, refugee hók asé, ibare banga hon hoódde. Refoulement gora tola refoulement no goijjó hon hoódde, Bangladecor mana goijjé de. Number 2 maze reparation. Reparation hóde ba non translation ma sai sibot rakón, loitto fitto no diyare, example loi ere buzai, Arkan Army añára Rohingya loitto fitto no diyare sibot raikké, beci control ma raikké, loitto fitto no di ba reparation ma raikké de uggwá sentence sai. Civilians suffered brutal repression after the coup. Civilians hoile átiyar sára public ókkole suffered hoile duk par, brutal repression, duk par dekíleyore, brutal hoile beca beci harami, repression hoile sip, beca beci harami sip loiyore duk par. Ei hísabe beca beci sip di raikké de híyan loi duk par. After the coup, ki baade duk par de, in coup baade, Borma thiyai duk par yián. After the coup hoile, coup goron hoódde hoile, for example, hono ekkán decor kanunore dhais gori átot loi félaiye, hono bhut sára adema gori ere loi félaiye, mi online ot dóile iba coup goijjé hobo. Te Borma ma coup goronor baade brutal repression ore duk par beggúne. Hín de asé news or ma likké de. Toi átiyar sára public ókkole duk par de, suffer goredde, brutal repression hoile beci harami sokto sip, sipore loitto fitto no de hín loi sipore de asé, mani suffer goredde duk par hín loi ar. Ki baade? After the coup, coup baade, military átot loi félonor baade, military kanun loi félonor baade eriya. Number 3 maze, unimpededly, unimpededly hóde ba adverb translation ma sai abaza, abaza hoile example loi buzai, e zagar maze hodún mal foóñsa forer, raicen foóñsa forer, héçe foóñte foóñte sai ke geza, ute sai gori, ite sai gori zaito no der. Híba no, hono saik sára, abaza, hono fusár luwa sára, abaza zodi zai fare de óile ibare hóde unimpededly. Toi híba zagar mane unimpededly zagar maze aró estemal gori fare, word ókkol beci lob faiba news or maze, without hindrance buli hoiye lob faiba, abaza, óde óde, without obstruction, óde óde abaza. Ei dinuwa, ei dinuwa lob faiba, uwe lob faiba, uwe adjective hísabe beci lob faiba, unimpeded buli hoi. Uggwá sentence sai, humanitarian aid mani óilde insani modot, must be allowed, hámaká ezazot diya foribo insani modotor lá, insani modot goilto diya foribo, to reach mani foóñsi faribálla, foóñsibálla, affected area, zeçé luksan óiye de zaga asé, zaga hínore hobo de affected area, zeçé sala buza loiye, e manúic duk faiye de zaga asé, e zaga hínore hobo de affected area, zeçé luksan háiye de zaga asé, eçé foóñsi faribálla, hoilla gori foóñsi faribálla, unimpededly hoile abazat, hono osa sára, azazir sáte foóñsi faribálla abazat. To prevent suffering, to prevent hoilé hefazot goríbolla, suffering hoilé duk fadde, ziín duk fadde asé manúic, for example, híinoré de asé sóolibálla, hefazot goríbolla, ar duk no faibálla, héçe azazir sáte foóñsi faribálla, humanitarian aid ore hámaká ezazot diya foribó, affected areas ókkolor mazé foóñsi faribálla, hoódde. Hondilla gorí foóñsi faribálla, unimpededly, abaza. So, hefazot goríbolla duk fadde híinoré hoódde. Toratori hóbor lamba ói zargói de. Number 4, tariff. Tariff hoóde ibá non translation or mazé tax laga. For example, America ma mal ókkol goler, goler de oinno decóttu híinoré tax lagai diye. Donald Trump e ibá beci trending word. Te tax zetó lagai diye ibáre nam diye de tariff. E tariff lagai diye hoó. Te óse zodi America ye añárar decólla kalla tariff lagai diye, añáre lagai diyum, añárar decó lagai diye, Americar mal goler de híinoré tax lagai diye. Esalla Bangladec, Bangladecor mal America goler de híinoré tax lagai diye, Americattu Bangladecor mazé aiyér de mal híinoré tax lagai diye Bangladece. Tará kalla lagai diye hoi. Héndilla ekzonolla ekzone ulda fulda zodi tax lagai dile ibáre hobo de reciprocal tariff buli hobo. Te óse zodi héndilla lagatar fottí dece utiyo tariff lagai de, rutiyo tariff lagai de, tui kalla félais, añí diyum buli ekzon ekzone héndilla lagatar zibba diyaré tariff lagai di di táikke. Hétunor mazé trade war hobo. Mani business or sodoror uore lorai soler en hobo. Trade war hobo ibáre. Uggwá sentence sai. Donald Trump, Donald Trump e impose mani félaiye. Honó uggwá lockdown félon, honó ekkán félon, ibáre hobo de impose. Donald Trump e impose goijje félaiye, de tariff mani óilde tariff félaiye, tariff óilde tax félaiye. En hoódde óile tax lagai diye. On foreign imports. On mani area, foreign óile bidecóttu import goredde mal ókkol goladde, bidecór mal ókkol goladde, hé bidecór mal híinoré ite tax lagai diye, impose goijje tariff ore en hoódde. Tariff mani óilde tax lagai diye. Impose goijje mani félaiye hoilé lagai diye en hoódde. Hone lagai diye de? Donald Trump e lagai diye de, félaiye de. Foreign imports ókkolore, oinno decóttu goledde híinoré. Mal goledde híinoré. Number 5, stand still. Stand still hoóde ibá non translation or mazé sai, bondo ówa, har ham bondo ówa. Example loiyaré buzai, coronavirus or mazé, for example, dune company ókkol accíl, factory ókkol accíl, organization, NGO ókkol accíl, beggún bon ói giyé, activity ókkol saf bon ói giyé, baáre neli no fare, duan besi no fare. Har ham bon ói zagói de óile ibá stand still óiye en hobo. Uggwá sentence sai, COVID-19 brought. COVID-19 hoóde ibá, coronavirus hoóde ibá, brought mani loi accíl. The country mani dec ókkolore to a stand still. Mani to a stand still hoilé har ham bondo ói zagói de héçe loi accíl. Héen hoódde óile COVID-19 e de asé har ekkán decore zedún ham asé edún bondo gorí féla bái. Mani COVID-19 e loi accíl de dec híinoré hé halotot. Stand still loi accíl de, har ham bondo ói zagói de héçe loi accíl de. Acá gorí buijjó buli. Number 6, recession. Recession hoóde ibá non translation or mazé sai, business down ówa. Example loi buzai. America ye de asé tariff lagai diye, tax lagai diye zedún mal gole híinoré. Te ela sara duniyar mazé business hom ói giyé, mani zedún employee ókkol asé, ham goitté de manúic asé, tará ham no faibo. For example, ekkán dece business goitté America loi, tax zetó lagai diye, tará ar business no gore, no gore, ela beca beci ham goitté de manúic asé, ham sára ói giyé. Héndilla ham sára ói zongói, ham fottor no fam, héndilla business bon ói zongói, down ói zongói, ibáre hobo de recession. Te ehón recession soler duniyar mazé, business down ói giyé hoóde eriya. Sentence uggwá sai, many countries, beca beci dec ókkole, are facing mani mukabela gorer, face gorer. The recession mani óilde business down ói giyé de yián loiyaré mukabela gorer, face gorer. Hé hísabe yián loiyaré ítara de asé keén gorer, ehón sara duniyai de asé business down ói giyé de yián loiyaré ítarattú samna samni gora forer, híba face gora forer de. Recession ói giyé de, business down ói giyé de. Ki baade? After US tariff. After mani baade, US tariff hoilé USA zibá tax lagai diye. Ei USA tax lagai donor baade recession loi face gora forer de beca beci dec ókkolottu. Kiyólla tará tax lagai diye de yiánolla buli ar gori no farer de, face gora forer de. Number 7, compassion. Compassion hoóde ibá non translation or mazé sai rehem ar fet furani. Example loi dehái, Bangladece añáráre rehem gorer, fet furani dehár, in compassion dehár de, compassion. Uggwá sentence sai. We will always remember, añára hámica mone raikkúm. The compassion mani óilde ziyán fet furani dahár, rahám dahár, híanoré ar ziyán rahám, rahám edde fet furani, and hospitality mani óilde añáráre dase furuc gorér, mani gór diyaré, zaga diyaré, añáráre dase sóoli rakér, hospitality gorédde, añáráre furuc gorédde ítara. Ar rahám edde hospitality you have shown, tuáñra dahá felaiyó de us añáráre, over the decades, cóta cóti bosór foijjonto, bout bosór añáráre dase fet furani dahódde, ar añáráre kermos gorór, añáráre dase furuc gorór, e furuc iín dahódde, compassion edde hospitality dahódde, bout bosór foijjonto iín añára honódin no foóraiyum, en hoódde onorá eçé Bangladecor nam dóille faribá. We will always remember the compassion and the hospitality of the Bangla government and the public hoi faribá, banai faribá. Ítarar compassion edde hospitality re añára hámica mone rakíbum hoiyaré. Acá gorí buijjó bóli. Number 8. Number 8 or mazé extermination. Extermination hoóde ba noun translation or mazé sai thal thal mari féla. Example loi aró buzái, honó januar ók, honó insán ók, thal thal mari féla de óile, fúra féla de óile, íba extermination goijjé goi, íba genocide loi related goré de word íba. Zahár mazé arekkán estemal goré, yián óilde wipe out, wipe out. Wipe out hoilé ekkán mula adda fúrai don. Mula adda fúrai don, hátom gorí de féla, extermination gorón. Yó verb banat de óile exterminate óibo diri. Uggwá sentence sai, the villagers feared. Villagers ókkole, farailla ókkole feared mani dhorail. Extermination mani óilde thal thal mari félaibo de yián, hátom gorí félaibo de yián, dhorail. During the war, hon ottót, lorai ottót. Lorai solodde ottót mazé farailla tiye dhorail de hondilla, tarare hátom gorí félaibo de yián, saf fúra félaibo de yián, dhorail, lorai ottót mazé añárar honó fúra félaibo né, engori tara dhorail. Engori. Number 9, purge. Purge hoóde ba verb noun translation or mazé sai, saf gorí félon ar group fúron. Example loi buzái, honó uggwá group, honó uggwá community íbare saf fúra félar. Íba genocide loi related goré de word. Purge goijjé hoibó. Ar honó uggwá group or mazé cótainno manúic asé, ínore niyalai diyaré group íbare saf sutura bana félaiya. Mani fólana tarare saf gorí félaiye, añára ín manúic ín eçé ar nái. Héndilla saf gorí di félaiye ki aníbo? Purge aníbo. Sentence or mazé buzí faijjum. He purged extremists. He purged mani íte fúra félail, mani saf gorí félail. Extremist hoilé uskai di di hotá tuli de, hotá, honó uggwá koumor, honó zonor lok uskai di di zodi hotá tuli de óile, fozza tuli féla zodi uskai de óile, ítarare hoibó de extremist. Zen niki Bormar mazé monks tuo tor accíl de, añáralla beci uskai dito, tuli dito, ítarare extremist hoito. Toi yá yó, honó uggwá maincé zodi uskai de, honó ekkánor babote tuli de de, héndilla manúic asé de óile ítarare hoibó de extremist, fozza tuli de yá eriya. He purged mani íte hátom gorí félail, fúrai dil extremist ókkolore from the party, party ttún. Uggwá party asé, group party eriya. NLD party, dóro honó uggwá party, party r mazé héndilla uskai de de manúic ókkol asé, hamottú bair gorí félaiye, saf gorí félaiye, tuáñra tái no faribá. Híba purge gorí félaiye de. Ei uskai de manúic ínore extremist hoó de, ítarare híte saf gorí félaiye, hoó de party ttú. Number 10, unlikely. Unlikely hoóde ba adverb translation or mazé sai, ói no fare de héndilla ar namumkin. Ói no fare de héndilla namumkin hoilé hoó na. Mani namumkin hoilé impossible to happen hoó de, ói no fare de héndilla. Uggwá sentence sai. Beci estemal goré íba. Repatriation is unlikely to happen. Repatriation hoó de yián ói no faribó. Unlikely to happen hoilé ói no faribó without responsibility to protect. Mane responsibility to protect mani óilde R2P re hoó de, responsibility lla ar aibó, to lla P, to aibó, protect lla, protect zibá asé íballa aibó de P aibó. Ba híba long form óilde responsibility to protect, híbare barir mazé hoó de R2P. Ar R2P sára repatriation, refugee wafes za de yián ói no faribó hoó de. Refugee wafes zongán ói no faribó R2P sára, hoó de. Añára fottí zone hoói né, añára híyan ói no faribó R2P sára, hoó de. Unlikely to happen loi ar hoiyum diri. Acá gorí buijjí, acá gorí buijjí bóli, sorry. Te eddur beci toratori hoó giyé, kiyólla bari ófa. Salam.